Deputadu sira lamenta ho deklarasaun Reitór UNPAZ kona-ba lian portugés, motiva estudante sira atu labele aprende lian portugés. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál lamenta ho deklarasaun husi Reitór Universidade da Paz, Adolmando Amaral, iha nia diskursu serimónia graduasaun foin lalais ne'e iha UNPAZ, desmotiva graduadu sira atu lalika aprende lian portugés, tanba tuir nia, língua portugeza la influénsia ba graduadu sira atu kompete iha kampu traballu. Ligadu ho kestaun ne'e, deputadu Patrocínio Fernandes konsidera Reitór UNPAZ lakon ona ninia sidadania nu'udar timoroan. Indonézia dehan sangat disayangkan Reitór nia deklarasaun. Hatudu Reitór ne'e ninia sidadania mihis tebetebes. Ke loloos ladún serve atu sai hanesan sidadaun Timor ne'e. Reitór ida tanba deklarasaun formál iha tan graduasaun ba forma timoroan sira, ne'ebé la'ós de'it Estadu ka nasaun rekere sira-ninia koñesimentu siénsia, mas rekere sira-nia nasionalizmu, rekere sira-nia komportamentu umanu nu'udar sidadaun. Reitór ne'e talvés indiretamente rejeita Konstituisaun da Repúblika karik. Aleinde ne'e, deputadu Natalino dos Santos mós lamenta ho deklarasaun husi Reitór ne'e, tanba Parlamentu Nasionál aprova ona lei baze ensinu superiór katak língua portugeza sai nu'udar lian instrusaun hodi hanorin estudante sira iha aula aprendizajen. Nu'udar timoroan, i triste, porque ita kestiona fila fali saida mak ita-ninia Estadu ida-ne'e foti desizaun katak Konstituisaun da Repúblika hatete opta katak língua ofisiál maka língua portugés ho língua tetun hanesan mós língua nasionál. Maibé ita haree katak tanba Konstituisaun maka determina, deside, tan ita hakarak ka lakohi ita opta hanesan língua ofisiál. Entaun, kuandu língua sai ona língua ofisiál, língua ne'ebé utiliza iha Estadu ida-ne'e, tantu iha instituisaun do Estadu, iha instituisaun sira seluk, privadu, tenke utiliza porque ne'e Konstituisaun mak hakerek. Hatete. Segundu, lei ko'alia kona-ba universidade, ita foin daudaun Parlamentu Nasionál aprova lei baze da ensinu superiór, ne'ebé define tiha ona katak obrigatoriamente, hakarak ka lakohi universidade sira tenke uza portugés hanesan língua ne'ebé atu bele hanorin, no mós tetun, para oinsá dezenvolve. Relembra katak proposta lei baze ensinu superiór aprova ona iha Parlamentu Nasionál iha fulan Juñu liubá, ho votu a favór 38, kontra 9 no abstensaun haat. Enkuantu língua portugeza sai nu'udar lian ofisiál iha Timor-Leste, ne'ebé prevee iha artigu 13 Konstituisaun RDTL. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.